Botaro ni a yi ri na USB ya Mkheni. Eh. Yi tirhisi USB. Oh, kasi yi fambe USB liya. Twana u ya tibayizisa. A ni swi tivi USB liya yi fambe yini. Nick. Ah, eya mi vana va nhova straight. Vana va Benny Mayengani Famba hi switandza. Ha! Ku na matandza jele i baba. Matandza. Ndzi n'wi pa pastor donation. Ah, ey. Hi kona ni twa tinsimu ta vona ti ni tsakisa. Serious. A ni nga like a no yingisela njhe mara ni nga Ahe Vatsonga va ka hina. This is what you are exactly looking for. Welcome to Halftime Podcast. Halftime Podcast. Here we blow a whistle. With the best. Hashtag Gaza Voice. Nambara ta n'wi a ti fiki vo ma 3000. Ha, se fika kwala. 3000 a ti fiki? Mm. Eh, why mina na nambara Mina nambara ti nga. ta fika vo ma 3.2. Mo check. Oh, ta fika 3.2. Ka WhatsApp wa ta na nambara ti nga mi? Eh. Na 621. Yeah. Ka contact ne. Eh. Hi lava nga na WhatsApp vala then lava van'wana ni na kambe hlaye kwihi? Mi loko ni ku status xa mi xi voniwile ni Mm. hi loko xi na 150 views ka WhatsApp. Then na ka contact na 757. Eh. Mi loko mi ri na 150 mara na vanhu va 3000. Eh. Bro, mi loko ni ku ni vona wini ya nghena ka ma 210. 210 wa vanhu va viewer status. Eh. Ene phela no delete ku na nkarhi wun'wana a ni nga save nambara tlhela ni delete. Ah. Swi la kahle nghomu na tinambara ta To tala. To tala Swi ta nge- vanhu lava mi kumaka ku a va na ti-WhatsApp. Aya, ni fanele se ni sungula ku famba ni khe ni delete. Swi ta ni pfuna swinene. Eh, se ni la ku delete manje. Operation delete. A se ni la ku delete ingoku a swi ni pfuni nchumu. Ende munhu wo fana na mina xitata xa mina xi fanele xi voniwa hi Jimmy na Jack cause siya khala. Ene mina tinambara Wow. ta mina ti edeka ngopfu hi vo April ma volo ka ku ma bola mbamba. Eh, eh, Ni textiwa eh, eh. ngopfu, please save My my number. number, eh, Save my vanhu va lava number, ku- save my number. Eh, munhu a dlina ku ni sendeli bola mbambu ka WhatsApp u yi laha hinkwayo. Sweswi a na unsave me. Ni byeliwile mi ku hama nga hi sende music video. Music video tlanga 5 minutes. Ti MB ta wona Ma antswa mina ni tshame ni byela n'wi senda switori swa mina hinkwaswo. Ka WhatsApp. Ni tlhela ni caciwa na nga na swilo. Ah, ku support. Ah, ka wena ka so a wu actela yini swa wena loko u hola ku yi sendela? Ixi swa vava. Swi fana na loko munhu a kombe tinsimu mara sweswi a swa ha ni endli nchumu sweswi. Swa ku u chayela yini loko u hi tsona tinsimu ti tisa swi sweswo. Na Ha mara sweswi ha sweswi no va sendela ni swi twisisa cause ah, ni ta ku yini bro eish ku vuriwa ku tonga u kha u nga tongi. Eish swa karhata. Swa Ma nwa hlupha. mati se ka tikhuka hi khupuka so. Ah, eish. Ni boheka ku nwa mati eh a ku na wayini this week. Yi koma mi nga yi lavi. Ah. A hi chaseni mati. Hayi hayi, a ku na cheers to life ni ri matini. Granadilla. No spakela yi spakile. Ah, yi spakile. Ayi yo no ti twana ndlala. Episode leyi yi xuta hi Sunday nampundzu to 9. Ey. Mara ku tsasa ku a ku hisi. A ku hisi ku xapu ngopfu. Loko a ni ri artist tolo a ni ta swi loko a ni ta ni buku ka tigigi To tala. to tango tolo. Ah, bro, ani mina USB ya original. Bro ene ah n'wana fe mina hakela mali Hi n'wina. mhaka yi ku endleka Eh? tolo. Ah ni chayisa ngo album ya n'wina. Ene ni chayiseli mina va ka ni chayisele vanhu. Ni voni mi khe mi tlanga mi tlanga track 9 eh Mgeu the Junior featuring Oscar Makamu. Eh ka riphata lero mi tiva to tala celelo. Ni vele swi ta ku ah a mi yimi henhla ka movha mi khe mi twala twala. A ta ku nkarhi muni? Eh. Oh ma 3 ya nampundzu. Eish. Ah, eh mi vana va nhova straight. Vana va Benny Mayengani Famba hi switandza. A ti le ku vuyeni. Ha mina mi nyika license. Eh, loko mi ri lomu a tigigini mi kuma chaza leyi a faka ni USB swo tala mi ta swi vona mahlweni. Ah, fuck off. Problem nkarhi wun'wana u ni faka ni Eh. ku ta rhanga ku tlanga liya Eh, xilovekelo Eh, ka eh. USB album. Eh, album liya last. Ya eh mi ta va byela ku a hi yona. Swaleto se ndlaka se ku na letiya ho lava ku to va va mo hi twa rito. Se loko a le ka last year. Man banya next. Ni ni saka tswar. Hey madzala. Anyway, ma believe ka swa Black Friday bro. A ni believe ngopfu. A ni swi tivi ku ri chumu mina laya. La kahle wo phutisiwa bro. Wo phutisiwa. Ku va khe ku endleriwa leswaku loko va ku Black Friday va ku va discount swin'wana swa swa chikanyana vo endlela ku vanhu va ya hi xitalo. Va ya hi xitalo amaxopeni ende vele swa humelela mara ku na swin'wana vanhu va fanele ku va swi avoid. Bro a ku chipi chumu laya. Ndzi hlamusela hi xiza xin'wana xi nga hi mhaka ya yona business ku kahle Black Friday ne it's like a scam abo ka business na va swi tiva ku a ku chiki chumu mara mina ni believe mhaka ku first camera ya mina ni xave hi Saturday ya Black Friday and I ri cheap. I ri cheap ni nga ni save no ma 3.8 because ni xave hi 9 point something na endla swona ma 13 or 14. Se mina ni nga vula ku na believe sweswo mara sweswo ma believe nyana. Mara sweswo ta pfuka ku navela ni pfuka ni anjeni ka Black Friday it's a waste. And swa bora swa nani because swi endla ku va na titsotsi ngopfu swa Black Friday because ku va ku tele so titsotsi laha ti kuma chance u nga fika u xavete sweswi u tekeliwa. Se ku va ku vanhu va ta hi xitalo ama xopeni so swi kahle ku ya emaxopeni a swi kahle because ku va ku nga ri siku ra normal. Ku va ku nga ri siku ra normal la so hina swa Black Friday ku to va Black Friday mara tshama mi save lembeni mi ku ni lava ku xava this on Black Friday mina ni swi ringetini ni ani ma to t-shirt ta ka Makhama ta relay to endla 120 yi ri yin'we ni yi Black Friday na ni yi kuma yi ri 120 veni ku ni save yini kwale swo fana na yi xa hi 120 na sweswi ni veni ku fuck off ngana Black mara Black Friday ya tirha ka swa le hardware. Better better so maka better mara ku nge yi vanhu vo tala ku nge yi vanhu vo tala vanhu vo tala va tsutsumela le a pahleni hi so Black Friday ya nani ya vanhu vo tala mi pfuki mi chaviseki go a no endle ku ti half timers this one ku haxa hi ri na vanhu vana va yini. Aye Vatsonga va ka hina, welcome to another episode of Half Time Podcast, episode 114. 114 yeah man, Mgeu is right here and Sugar is right here. Then kuna Mhluri, then kuna director. Oh yeah, ina director ya music video wa Chess to Life. And u fikisi 1000 views. Ina 1000 views. Aye. Kombe ku pota me. Tolo loko jika. Botaroni a yi ri na USB ya Mgeu. Ivi hi kuma swin'wana. Mi kuma yini? This is USB. Oh, kasi yi fambe USB ya. Twana ya buy this. A ni swi tivi USB ya yi fambe yini. Nick. That's why mi ri ku ti search. Xi fambe na USB ya Mgeu the Junior la xi nga kona. A yi tani guy n'wana. Femi guy n'wana. Ti USB ti tele ngopfu. Ti tele ngopfu ta ha ri kona. Na CD ni nga yi siya problem amna. Futhi nga mi nyika ni hayi ta tlhe yi famba. CD ta yi tirhisa yini CD? Bro, ku na mpahla yin'wana ne yi nge le ku trendeni swona vele i Galaxy Boy. Ma yi tivi? Yi le ku trendeni nyana Galaxy Boy. So what happened i ku sweswiwani yi tiveka ku vanhu va yi rhandza hi mhaka ku va tiva yi oniwa hi muntima ku nga ve Thatiso Dube. So matalo swi nga endleka ku endleke yini? Mpahla liya yi huma from a China. Everything swi endleka from China. So ma-China va swi vonile ku loko mo sungula ku transporta mpahla njhe from Shein or whatsoever, vanhu va tima va nge yi xavi. Yabo? Because swo tala hi xava hi ku it's a local slack what. So va sungula this company va ku this Galaxy Boy. So ku endla ku yi xaviwa ngopfu la South Africa. A hi fakeni this guy as a owner, endla nga ku ye owner, ma n'wi rhangisa, yabo? Not like it's like Bathu ya Daman exactly straight. So now va ta swi kumeka njhani ku a hi yona a ya Daman. So loko va sungula ku ya kumeka handle ka Shein online and everywhere, and loko yi kuma online from China cheap. So na vanhu va endla leswo va yi xava va ta xavisela la kaya. So then vanhu va sungula ku xava this thing, va kuma ku quality a yi fani. La mi kuma ku mi xa xikipa n'wini xa Galaxy Boy mara xi fana xa mina, mara kuma ku the quality is also the same, mara yi suka the same manufacture. So va landza ku Daman okay, u xave this thing xa so mara quality a yi fani. Se I'm thinking what happened, mara va hetelela va kuma ku Galaxy Boy ya ma China bro. Daman u fakiwa as a ambassador. So hinkwenu ha swi tiva misava hinkwayo ku swi swa ma China a swi tiyangi hi leswi swi nga dumisa, mara swo tala swa swi huma China. Mara are you aware ku mpahla 90% yi huma China? A ni nga ri aware. Bro. Yes. iPhone mi tiva yi makiwa from kwihi? Hey, an iPhone a ndzi tshama ni khoma na iPhone. Ma swi gugula mi ta swi vona ku yi huma ku iPhone. Mara a swi ni hlamarisi, ma swi ta ku ma China xa ha ri tsanana xi va ke xi tiva timhaka ta xona. N'we ma ha dyondza hi tinjiya na swi yini, mara Muchina u ha nkarhi wa sweswi swa njiya na njiya yaleyo. Ma ta ku why China ri tsongo? A va believe ka government. Okay. Ya famba Russell. Kumbe hi ta kwala hi ta xiteko. So ma China ni I believe ka government unlike us, mavo. In everything, if you laveka something is government, if you laveka papa is government, every is government. A China a swi kona. Vo endla bridge, vo endla waya u fika approach ku mina na solution ya ku if no kota ku build this road mi ta ni gama munhu, mara la South Africa u fe government yona fe enda this thing and so on and so on. Swi teka nkarhi futhi ka hina ku teka nkarhi ku se rhanga ya swi khomela i mhaka yoleyo. So a redzi n'we va ti Galaxy Boy a na ha xi naveli, mara a ni twa xikoka bro loko xi ku Galaxy xana xa xaveka na sweswiwani ku va ku tiyisi ku fe mu swi tiva ku a xa mutima. Hi nga xava na sweswiwani ana vhele. Mara loko quality yi nga fani a ni sure ku va ta swi lunghisa because a na xi ri ka mina ni hleketa sweswo a xi ri ka high demand. Then se a va endla like a manufacture kuma ku se va run fast mavo se va tsutsumisana nkarhi. Swa twisiseka nyana mara. Anyway, ku humelela na ka Gaza ya side ra music. Music wa ka Gaza eHundzakiseni ku hume tinsimu tinharhu leti ni nga ti yingisela. Ku hume tinsimu timbirhi kusuka ka Daniel Brothers, ku huma risimu rin'we kusuka ka Brayston Shiriman featuring Cool B. Na Cool B u humese nyana xisin'wana nyana. A kha a na xinhwintana xin'wanyana ni ti vito ra xona. So tisingili letiya ta Daniel Brothers bro, ni twe ingaku xivangelo xa ku va ti humi a ti ri kona khale. Xivangelo xa ku va se ti hetisiwini va nga va hlohloteriwe hi ku va komisa gwadi. Hi nga tlheleli kwalano. Hi nga tlheleli kwalano, hi ta vulavula xiximo. Ni sure ku i timhaka ta sagwadi, then va decide ku okay hi mhaka ku ka ha ri ku nandziheni a hi va beni tisingili. So lexi ni tsakisaka hi tona bro, kusukela loko ni tivi Daniel Brothers hi kona ni twa tinsimu ta vona ti ni tsakisa. Serious? A ni nga like a no yingisela njhe mara ni nga twi nchumu mina ka tinsimu ta vona. Mara a hi mhaka ku mi rhandza Joe, se va ku mi rhandza Joe se mi rhandza na n'wana wa Joe. Se swi na mi tiva n'wina ma ni va ra Daniel Brothers a za ri fika ka lexiya. Okay. A ni nga swi fili bi swa voice. Mara ni ta swi endla ni fike ni rhandza ni ti rhandza ngopfu, ni ti rhandzisiwa hi mhaka ya sound lowu ni twa wu ri wutshwa ngopfu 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 ka vona. Tinsimu ta vona ni yingisela ta khale, mara a ni twa ti-rhythm leti a ti nga ni tsakisi, ti ta vu disco nyana. Mara sweswi tinsimu leti two ti nga huma, risimu ro fana na Bye Bye Valala na lerin'wanyana Soulmate featuring Mthimbani. Bro, Mthimbani ka Tsonga rap i number 1. Ka Tsonga rap i number 1 Mthimbani. And hi dyona murapa the voice yo biha ka Vatsonga. Leswi di nga swi balaya ka verse liya yi komi ngopfu bro. Ni sure less than 30 seconds verse liya. So i tinsimu ta kahle, new sound, kuna katara ka tinsimu letiya va dama byi yimbeleli kahle, like i tinsimu ta kahle ngopfu loko ni ti compare na risimu ra Braystone. Na rona risimu ra kahle and ri na sound wuntshwa cause ri na nantswo wa gospel, ri na nantswo wa amapiano, ri tlhela ri va na vu disco nyana kwala ndzeni. Mijika? Mi ta kaya hi kwini la? Yima phela hi la ku vhata ni a heta sweswi. Yeah, cause loko u la ku vhata mi sele ta kombe mi hetisela la. 2 minutes. Ana ku After episode leyi ta koma swinene hikwalaho ka swiyimo swo hambanahambana. Na cameraman we a na ha hlamusela risimu ra Braystone Shirimani sweswi ne ku na voice ya Joe Shirimani laha ka ti-chorus. So i munhu loyi a nga va a pfuneta swinene ngopfu and i munhu loyi a nga le ku support-eni ka Dman Dr Joe. Ni vona va ri live ka page va kha va pusha track liya. So hi ku komisa no kongoma tinsimu leti ti nga huma ka Gaza ni ti kahle bro. Ti kahle. Ta to nominatiwa. Mi ri ra nga feature DJ Mumba man. Ve Gashline something like that. Understand. Gashline. Dabani. Oh man, ni sendele tinsimu hi King Sales. To ya. Ah bro, mi ta kuna feva ma DJ Mumba never disappoint bro. Ni swi nyika status nta ti nyika ndleve. No way. Ko va ku King Sales na xitshemba. Na xitshemba xi yisa lexiya. A xi kanakana. Mata xi provela yini? Yeah. Xi provela kahle. Vanhu va Mtsakaro. Yes. Something is up there. Cause lexi ni nga xi vo tinsimu ta vanhu va Mtsakaro ti ta ba maybe weekend. The next weekend off ramp tiya lesi. A hi nga ku ha ri yona at last. At last like Fred loko se u ti yingisela ni a ka ha ri na King Kilia. Hi mhaka ku ni vulini mina ku va yisala va loko va endla risimu. Va endla hit, va endla risimu, va tirha hi beat ya khale. Va fika va byela King Sales ku u fane a nga lahli like xigingi lexiya. Hi yo problem a va la ta create swilo va ya mahlweni vanhu va Mtsakaro hi holovela sweswo na ku endla swiswin'we manghenelo ni i man'we wa swi ta ku fane ku rhanga mandla a huwa laha ka risimu laha then se ri kota ku nghena like swilo swi fane swi pfa swi cinciwa. So ni tsakisa hi mhaka ku King Sales u khomi vanhu vo fana na DJ Mumba va le ku beni na tinsimu leti ha ku huma ku ta vanhu mi vula ku na DJ Mumba la loko xi nghena a xi disappoint obviously ti le ku beni tinsimu teto. So vanhu va Mtsakaro va fane va yeah mara va ta khomanyana cause va na xa sweswi and ku na i mani dya i Panyasi. Yeah, ku na Panyasi. So swi nga lasta nyana cause ku na swi ta va na swi ngopfu. Maybe mhaka xa makhombo. So swi nga dya na swi phusha swi va kahle. Asazi. Hi swona sweswo. Mara ke December leyi ne? Yeah. Leyi ta hi khome electro ne. Yeah, a ku na ndlela yin'wana bro. Sweswi hi nga vula ku music wa xigaza wu tirhi kahle. A ku na swilo leswi swi nga fika swi no vula ku ta ku ri hali sweswo a ta gigini u ya cina ntsena loko maybe ku chara risimu ra Benny Mayengani ra Mr Post hi ta cina hambi ku maybe ku bara Mumba switaniyaho hi reacta ndlela hi va na that kick kahle ku ta nandziha ngopfu. Kambe last day a ku ri na avuxeni xigazeni na what? Na mana vafana. Oh, na ro ri fike ri phusha nyana. Mara na 1 million. Ey mi nga rata hi vulavulisa hi mhaka ku se swi le kusuhani ngopfu. Swi le kusuhani ngopfu swo nozola. Swi laha. Mara ni twa nga ku hi hambi wa hi pfali hi vuyeta hi ta vulavula album ya Phosa bro. Hi ti swa ntwa swi pfumela. Ya Phosa. Ku ta ku ri hi nga ya yo hetelela. Ya, swi nga ya because i ti 2 and then twa inga ku kava. Ku ta ku ri ti 2. Ani show nani ku ta ku ri weekend kumbe ku ta mara Phosa nge humesi Wednesday ya swikona sweswi. Ku ta ku ri Friday or Saturday kwala. Ku ta ku ri Saturday. And then loko ho kota ku yimela episode liya. Eh, Saturday. Yimela album yi huma 2 then hi hlangana hi 2 then episode it is yi va yo hetelela. Na mpfumelelo. Because ntwa ka swi nga ri fair va la hi album ya Benny. Loko se ku fika Phosa hi pfala. Leyi hi nga ta vuya hi vulavula hi yona ya Dr. Joe. Na loko se hi vuya ve khavara December boy. Swi nga swi endla last. Nga vuya hi vona. Ha pfala. Hey. Swi swi vava nyana swo. And I not the members bro. Hey. Maybe what to go ha pfala. My gosh, I thought that member rating asala ke. Okay. That is ena man. Yeah. Selena. Hey. Na fancy charawan. Mr. Money? Boninga. Yeah, obviously. Yeah. One last street ni ngata endla mistake. Okay, mata is ena man ka the membership. Yeah. Selena Hlulani Shingange ku nga Boninga. Na Mandla Mchavi Channel, Mashelo Radio, na Sihle Nkuna. Hey. Hey, again bro. Mara swi ta tshamiseka. A hi pfumeleni ku hi langutisa na December. Ku ri budget. Hi langutisa na December. Bro, kuna jita xin'wana ne. Veri i Dimitri Fricano. Xahala Italy. So Dimeni xi vi xi tlhavetela nsati wa xona like 57 times so. Aza a lova n'wansati loyi hi vo 20. Yeah, 57 times. 1 2 3 4. Eh. Ane kwa yini 57 ani ko n'wana xi pfa xi ba kwala xi nga tlhava ku straight. Va nga ku hlayela. Xi vuyelela. So Dimeni xi vi xi khomiwa vhele. Dimeni xi munhu wa miri swinene. Hungu leri ra vava mara ri ra vujokinyana. I munhu wa miri. Hi vo 2017 a xi tika 117 kg. Xiza lexiwani. Ma vo 117 ku yinjhani? A xi ri kulukumba ngopfu. So xi va xi khomiwa xi ya jele va ku va xi gweva 30 years. Okay. A xi tshamangi. Miri lowu wu popeleka wu kula wu nyanya kula. Eish. Se xi tika 199 bro. Close like 200 kg ma wu njhani? Ha. Utlakule munhu ro la forklift. Ma serious 200 kg. Ni byeleni ku i wheelchair ya ka mani ka ta tlakula munhu lowu i wheelchair le kwihi yaleyo. So damage sa xi tsandzeka no famba kwala jele ende va vula leswaku i munhu wa vuvabyi byin'wana veri i sleep apnea. Ku ri loko xi tlela ni xi pfa xi timeka. Ku timeka njhani? Moya wu pfa wu yima ku inani. Mbilu yi pfa yima ku ba. Xi faka loko xi tlela xa fa. Xa fa. Loko xi pfuka xi pfuka bya Yesu. Ku te Yesu ani at least u fika n'we xi fa every day loko xi tlela. So swa xikarhata so then va dina like va xi twela ka jele liya va ku hayi mizelo u ta hetisa xigwevo a ri kaya. Then xi humini sweswi. Mara sweswo va ya va cheka mara u ta ya kwihi munhu wa 100 wo teka 200 kg. Eish bro. Ku hala nga ta kuya. Eish. Senda yini i revenge ta le ximoyeni. Ta ku va gwazisa maybe. A no dya. Dya yini jele swo fita ku nyuhelisa ndlela leyo? Ku na matandza jele i baba. Matandza? Ni swi vulinga ku no ku tiva. Ku na matandza jele swimope? Ku ka dyiwa vuswa na tandza ro boyiliwa jele. Va xanisa. A mi vulavuli laya a ni ku na laha ku mi ni tiva ku matandza ma dyiwa laha ku nge se gweviwa ku fanele saselemana. Laya se n'wi mi vula ku loko munhu a gweviwa u dya yini? U ya loko se va ya le ayinanini le velezi ya khala le. Mara ka dyiwa. Maybe se va na episode na munhu a nga jele. Swi nga hi pfuna swinene ngopfu. Ya ku titwiseni, ya ku titwiseni. So Dman xi vi xi huma bro hi timhaka te ta miri na vuvabyi lebyi cause ni twa ingaku xi ri ka xungeto nyana. Ey munhu wo pfa loko a tlela a timeka. Hey a ni tshama ndzi twa vuvabyi lebyi. Se loko ya a pfuka u twala ka tlele nje a ku vanga na nchumu. A ri hlaka di lori cause a ni mihleketo ya stop obvious. Loko mbilu yima. Na mbilu ya yima. Ku ba gigi. Yi fa yi relax. Loko za yima ku hefemula ku va ku endleke yini? Okay, yima ni ku hefemula leswi n'wi. Mi nga hefemuli ku. Ivi mi komba mbilu. Se ku miri wa ye njhani a va hanya kasi miri wa ye wu stopini kahle kahle. A ni u dlaya vuya. Hawu. Ka vuyo karhi. A ku hanyiwi kambirhi. Never. So ni twa va endle kahle ngopfu loko va ku a yi ya tshama kaya hosi leyi. A yi ya tshama kaya va ta endla sweswo va yi cheka kunene. At least mara ni twa nga ku i good idea. Ai munhu wo teka 200 kg. It's too much man. Ku kulukumba ngopfu. A nga fiti ka wheelchair yo tshama a tlele ni. So a hi vhele ni advise vanhu a va exercise, a va gym vanhu va gym va tikhoma kahle miri ya vona. Tingongo December leyi. I mhani un'wanyana va nga vulavula hi timhaka to gym like a hlohlotela vanhu. I luya wa artist i mani? Ya Gaza. Hayi mani luya u tala ku yimbelela gqom veri i Busiswa. Busiswa lowo yimbelela vanomoya. Wa xivoyisani nyana. Ni vona a kha a hlohlotela vanhu ku va tikhoma kahle miri ya vona va exercise. A kha a endla na ti-video. Ma vulavula swo tikhoma kahle bro. Discovery xin'wana vo loko a famba ni ya tigigini. Ni fika ni vona vanhwanyani ni vona na vafana ni swi tiva ku lava jola mara mi kuma ku ve le ku hanyeni ka life liya. Yabo? Ni discovery ku hi hanya hi ri na mind ya ku I will take care of my partner. Yes. Swi na nkoka. A swi na nkoka. That's why hi hanya thyaka. I ku in my mind ni hlekete ku I will take care of my partner yena u ta take care ya mina. Loko mi swa ni ri Colombia a byaleni baby u ni take care njhani a nga ri ko. So hi ku se okay I'm not away. Lula ku n'wana n'wana mi fanele mi kumeka mi ri ko mi fanele mi kumeka mi ri 2. Hi leswiwani. Tell your partner ke ne kuri I will take care of myself for you. Oh okay. Swi ta hi le ka we ku sungula. Swi ta hi le ka we cause ni voni ku vanhu va hanya thyaka hi ku bro. Na mtwisisi mi vulavula leswi swin'wana swa ngopfu ka nkarhi lowu hi ya ka wona. Munhu u ta hanya thyaka nga ri na mhaka na yena. A hleketi ku ende a swi koteki. A swi koteki. A swi koteki. A tshiki ku tikise vana va vanhu. A tshiki ku tikise vana va vanhu. Hayi. Serious bro, loko mo swi cheka kahle ni ta swi vona ku n'wana n'wana na miehleketo leyo. Mina ni ta khoma kahle baby. Xo yo ta khoma kahle never. A swi koteki bro, ku na dimension n'wanyana veri i vito ra xona i Phumlani Jahan Hadebe. Xi nga va xi yiva oyili yo worth 500,000 leyi a yi fanele yi ya ka Eskom bro. Just imagine hi le ku ri timhaka ta load shedding van'wana va le ku yiveni ka swilo leswi. So swi ya pfuna. Ya ku mi ta kuma ku xi yiva xi i ti-deal xi ba deal. Deal yani a xi nyika 40,000 just imagine. Oil yo worth 500,000 ni driver ni ba ti-deal ni tlhela ni ya kuma share yo ringana 40,000. Ene hi swona swi endlekaka bro. Ni twa swiphuti ngopfu sweswo mani ni nga ka ni nga pfumeli deal ya so. Munhu a ku yive phone yo worth 5000 a yi xavisa 150 or 1.5 ku a kota ku kuma fole if i munhu wa fole. Ya byala ni ke byala munhu wa byala nge mara in my mind mina ni hleketa ku oil ya still a ya ya ka Eskom. Still a ya ko mara ko va se mali a ya nghena ka show. My voko yinja loko ndlwani oil yo worth 500,000 a nge vi a ri one ka deal. Obviously una munhu wa ka Eskom then va ri a va ringeta ku even then wala ta yisa ku oil ya yo worth bro $500,000 yi tele ngopfu. Ambona ta hi timhaka ta 40,000 ni sure a ya ko ka Eskom ko va ku sa ya fika hi swin'wana na swin'wana. Kumbexana yi nga ha fiki hi xitalo. Ku va ku se ku na letiya tin'wana and stuff. Yi pfutini this and this. So hey and oil yi tshama ku busy laha and oil yi tshama nyana nkarhi wo leha beka xilo a xi fani na gazolo u nga ta ku yi helini. Oil ya tshama nyana. Oil i xi xin'wana xa koka ngopfu. Ni vona hungu rin'wana ra Snoopy Dogg. Bro, hey. Munhu loyi a nga na 52 wa malembe a nga sungula ku dzaha marijuana bro a ri na vo 9 years hikuva a navele malume wa yena then a ku u la ta twa ku loko a koke swilo leswi ku endleka yini bro. Munhu loko a yiva fole a ri na malembe ma 9 obviously kusukela laya loko ze se ximitswana xi nghena phakathi obviously u vhele a hanyisa sweswi ya ku ta fika laha ngo se wa tshika. Just imagine u ri wa tshika se wow swi komba ku munhu wa va addicted. Even then a tlhela a teka decision yo tika so like mina ni vutisa ku u tshika hi mhaka ya ku maybe a swa ha n'wi khomi kahle ka rihanyo. A nga swi vulangi. U kombise mhaka ya ku wa tshika a nga vuli hi respecta privacy ya yena. Ni hleketa mhaka ya rihanyo. Obvious i timhaka teto 52 years ne. Cause se wa swi vona hey swi nghena maybe a kambeliwe no kambeliwa u vona ku fole leriya ri nga ri onhi ku fika kwihi miri se swi wu njhani sweswi. Loko hayi ku loko dzaheka fole u nge fikisi 70 mara loko wo tshika u nga nghena so for ku se ni ku hey xitori xi ni hlamarisini bro. 9 wa malembe munhu a kumeka a ringi mavo twana na hi u influence mani hi malume. Yes. Because I know when malume ka va so mhleketa vangani va nga vona Snoopy Dogg a ka za va dzana va tele ngopfu bro cause i munhu loyi a endlaku music and leswi loko munhu a ba music like music video u n'wi favor leswi nga ka Cheers Life leswi swo that thing like naka soft life liya. Mara soft life liya yi biwile because ku na vanhu lava va lava ku do regulate sweswi mhaka n'wi se mi influencer n'wi sweswi n'wi pass donation uko u kwala studio u ri ni fanele ni n'wi nyika xilexi ende xilexi a no bomba the reason ni va ni xibohile. Mi xavi kwihi ka Takealot mali muni? Ni xavi swi ri pack so na brush na pomade na ti cap kama ni ta ku yina ku na munhu a xi navela xilexi a no bomba ni va ni endli ti waves la so xilexi ni fanele ni xi boha loko se ni faki inani shampoo liya. Mina ti gigi December ta perform. Mina gigi liya ni nga rhambiwa hi Calvin Pata ya le ka Hlungwana na yin'wanyana ya CD Lounge. Swi komba na tigigi timbirhi ta December. Mazaza na xexo. Ri mzazi vele. Dra milari za. Wona mbali. Mata why ni twenga kwa nimbalangi ni rimbala every day and na rwano bomba sweswi ku hisa ngopfu dyambu so ni tshama ni ri mbalini na le sipani ni tshama ni ri mbalini so ana ha ri feel ku ri kona ni twenga ku se matihlo ma mina. That's why ni nga mbali sasa mina loko ni ri mbala ni tshama ka ni feel that thing. Something C. Oh, that thing ya ku na something la. Hi loko ma ha ku sungula. Se ni fanele ni tshama ni tolovela that feeling. Mi sweswo ni ku ni mbale a mi swi a ni ri ku ri lava ni twa ingaku kumbexana ni ri veki laha ni ri mbalanga. Ah, that feeling is too much. Ya ku feel ku na like na mina loko na ha ku sungula a ku tlhe ku vava na la. Na la mara sweswi swa tolovela. Nazo mina ni mbale tihesetele ta swirhabani mo to ti va na swirhabani loko u mbala u twa like u pfaluka tindleve. A ni tirhisi tihesetele. Mina ni la tetiya. Why? La xigubu mina. Na ta mi tshama mi ti chayisa. A ti na xo lexa ma ti na xigubu. Hey. Quality. Ntana xa Black Friday. Ti ta ti xaveka. Ti xaveka. So yeah. Anything you want to talk about like 33 minutes. Okay. Ava send the question. Kombela ti question ta interview ya Mgildi Junior. Ni vutisungula sticky bro. Ku ta ku ri episode ya guest yo hetisela. Then se hi endla liya ya Mr Post. Mi sure? Ni sure. Where's the yo hetelela? Hayi, ni ku ta ku ri where's the yo hetisela. Where's the yo hetisela ku ta ku tinga? Leyi where's the yo hetelela ya November? A ni swi tivi mina. Ya tingani leyi? I ti 20 Monday. I ti 22 21. Loko ku ti 2 Saturday nge vi Wednesday yo hetelela. Ti 22 yo hetisela ti company yo hetisela hetelela. Hey. Ni huma kwihi? Hayi. Namuntlha ni ti 19. And then kuna Wednesday leyi nga sala ya ti 22 na ti 29. Hi ti 29. Ku ta ku ri na n'wini. Ku ta ku ri na mina. Sweswi a ta kuma mani sweswi? I tani hi ta zama mdala. Oh. Yeah, hey, leti 2 hi fe nga ha ti hupi. I chayini. Aka na swin'wana leswi na va ku swi vula. Hi faya ne? Okay guys, thank you for watching. That was episode 114 of Halftime Podcast. We know EMS have a kombelo leswaku va join membership hambi ka hi pfala. Swi na nkoka. Hi fanele hi kuma mali ya tiwayini. Hashtag. Gaza boys. Hey, Gaza Jazz. Gaza Jazz until next year. Hashtag Gaza Jazz. Hey, cheers to life, man. Hey. Aheba Tsonga Bakaino. This is what you are exactly looking for. Welcome to Halftime Podcast. Halftime Podcast. Yeah, we blow a whistle. With the bell. Hashtag Gaza Voice.